Hello, hello. Eˬ, le kaˇ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ. Mai chi kaꞈ le, vaꞈ gu ehˉ te laˇ lawˬ le. สวัสดีค่ะ le, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ oˬ mehˍ le, gaˬ la oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la oˬ mehˍ. Suhˉ pawˍ law k'o awˬ feu a laˇ ve yoˬ le. Saˍ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, cawˬ sheˍ le. Kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi nyi ve tuˉ k'o kaˇ awˬ hehˉ le chi teˇ hkui le. Teˇ hpawˇ le le cawˬ hpawˇ a nyi poˬ ve yoˬ le. Kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ awˬ hehˉ le, kaˇ oˬ laˇ. Oˬ, hkawˇ k'awꞈ hehˉ jaˇ. Kaˇ oˬ laˇ le, kaˇ oˬ laˇ. Awˬ hkawˇ hehˉ jaˇ k'o kaꞈ maˇ na sha le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ la sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, taˇ zeꞈ sheˍ le, caˇ leh zeꞈ k'o maˇ daꞈ ceˇ. A ma te maˇ daꞈ le k'oˆ k'o le. Oˇ, kaˇ daꞈ law mehˍ le. Kaˇ daꞈ law le, kaˇ daꞈ law. Ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw na nyi sheˍ ve kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve aꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve aꞈ g'a k'awꞈ hpaw na nyi sheˍ ve le. Aˉ poꞈ gaˬ laˇ oˬ mehˍ le, aˉ poꞈ gaˬ laˇ oˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ gaˬ laˇ oˬ mehˍ le. Size S, M, L, XL, 2XL, 3XL hk'a gaˬ cawˬ ve le. Uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ g'a ve naˉ. 3XL hk'a gaˬ cawˬ ve le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˆ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ chi yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ veuꞈ taˍ ve chi yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Ngaˬ hk'e ceh ve law k'o size M g'a veuꞈ ve le, size M le. Le size M le. Eˬ le, chi teˇ hkui โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ le, aˬ teˇ hkui htaˇ te laꞈ mehˍ le. Gaˬ laˇ oˬ law le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ hto laˇ k'o maˇ shiˍ ve le, nawˬ hui hto laˇ htaˇ ngaˬ awˬ shiˍ ve naˉ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ laˇ k'o, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Le saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ kaꞈ nyiˇ hk'oˆ heuˆ a mehˍ ceˇ e le, Messenger hpawˇ tcuhˉ htaꞈ laˬ laˇ k'o hpehꞈ ve mehˍ le. Messenger hpawˇ le, Messenger hpawˇ. Le hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le. Messenger hpawˇ teˇ hk'e k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ le, aˬ teˇ hkui maˇ heˆ law k'o mehˇ ve le. Htiˇ yuˬ teˇ g'a feu daꞈ cawˇ leh le. Chehˇ kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ g'a feu laˇ ve mehˍ le. Chehˇ kuiˬ awˬ ti feu laˇ htaˇ gaˬ la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Ngaˬ vuiˬ a ve chi yoˬ le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, ceˇ maˬ kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ laˬ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, aˉ poꞈ kaꞈ tcuhˉ tu maˍ laˇ shaˍ le. Tu maˍ laˇ haˍ le, awˬ hawˉ kaꞈ nyi a nyi le. Tu a ve kaꞈ le. Tu maˍ laˇ shaˍ le, tu maˍ laˇ shaˍ. Huˉ maˍ laˇ k'oˆ chehˇ ve le. Heˍ le, chi hk'e yoˬ le aˉ poꞈ le. Chi hk'awꞈ nawˉ ve awˬ lawn k'oˆ cuˇ awˬ neˉ tuˬ te a ve, maˇ g'a neˉ heˍ ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ chehˇ a leh yaꞈ puiˉ a. Chi hk'awꞈ nawˉ awˬ neˉ tuˬ ve background le. Nawˬ hk'aw mui a ve le, caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon le, chi hk'awꞈ nawˉ neˉ tuˬ te a ve le. Hk'a le, Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ hk'a dehꞈ te a ve naˉ le. Le hpeꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve kaꞈ keu a ve le. Hpeꞈ le, chaw pawˆ ve hpeꞈ le. Oˇ paˆ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. A lo yaꞈ puiˉ awˬ โฆษณา kaꞈ tcuhˉ te haˍ le. Oˇ paˆ awˬ kaꞈ le heˍ le. YouTube hpawˇ ve naˉ, YouTube le. Haiˉ, YouTube k'o Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ. Nyi hpawˇ le. Chi hk'awꞈ nawˉ paˆ ve cuˇ awˬ neˉ tuˬ te a ve le. Maˇ g'a neˉ heˍ ve saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ leh ngaˬ tiˉ k'o maˇ g'a mi leh le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, awˬ shehˍ ma kaꞈ tcuhˉ mvuh jaˇ leh naˉ. Le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ พัฒนา chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hk'ehꞈ a teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ daꞈ leh nyi sha tuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon maˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Chi ngaˬ aˉ poꞈ veuꞈ a ve naˉ, ngaˬ veuꞈ a ve size M mehˍ le. Hk'aw vi teˇ yanˇ le. Le aˉ poꞈ laꞈ tiˇ le, chaw paˉ aˉ poꞈ laꞈ tiˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ na behꞈ kaꞈ te k'ai yoˬ le. Aˉ poꞈ laꞈ tiˇ mehˍ le, chaw paˉ le. Chaw paˉ kaꞈ le aˉ poꞈ laꞈ tiˇ le. Na behꞈ kaꞈ te k'ai yoˬ mehˍ le. Taˇ taˇ diˇ laˇ mehˍ le, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ le che le. K'awꞈ jaˇ awˬ ve le laꞈ tiˇ le, hk'e k'o chi hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ. A lo, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve mehˍ le. Mawˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve le, aˉ k'o mvuh zuhˬ leh maˇ mawˬ le naˍ le, che le hk'awꞈ nawˉ hk'e te a ve le. Mawˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ le, hk'awꞈ nawˉ le, le hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'o maˇ k'o mawˬ naˉ. Hk'e k'o chaw paˉ awˬ g'uˇ suhˉ paˉ awˬ naˉ le, g'uˇ suhˉ paˉ awˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ peuˬ aˉ k'o g'uˇ suhˉ paˉ awˬ. Size M le ngaˬ veuꞈ a ve hk'aw vi teˇ yanˇ naˉ. Chi ngaˬ heuˆ ve yoˬ. Chi teˇ hk'oˆ lehˬ ngaˬ veuꞈ ve yoˬ le, ngaˬ veuꞈ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ laꞈ tiˇ le. Chi hk'e te a ve le. Mehˆ hpfuhˇ teˇ taw neˉ g'a mawˬ ve kaꞈ taˇ k'oˆ laˇ mehˍ le, awˬ ma te le k'o aˉ poꞈ awˬ mawˬ tcuh gaˇ le le aˉ poꞈ a. Aˉ poꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Laꞈ tiˇ mehˍ le, aˉ poꞈ laꞈ tiˇ. Awˬ shehˍ ma cawˇ cawˇ laˬ ve te a ve naˉ chi teˇ cawˇ. Aˉ poꞈ laꞈ tiˇ le. Chaw paˉ awˬ kaꞈ le. Aˉ poꞈ laꞈ tiˇ yoˬ le. Le, awˬ paˇ awˬ hk'a dehꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hui gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ aw. Aˉ poꞈ le. Hui gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. A lo hpuiˇ kaꞈ lawˬ jaˇ. Teˇ peuˬ ca nyi a nyi saˍ le, hkehˉ chaw laˬ ve le naˍ. Hpuiˇ lawˬ ve cawˬ ehˉ mehˆ hkehˉ chaw laˬ ve maˇ heˆ law, maˇ lawˬ naˍ maˇ suh le. Shu hu a ve ngaˬ ve hpuiˇ maˇ heˆ mehˍ le, shu hu a ve le. Chi awˬ cawˇ hk'awꞈ nawˉ nehˉ tuˬ te a ve naˉ. Chi awˬ nyi ma yawˇ a hk'e le te laˇ ve ceˇ, htehꞈ laˇ ve ceˇ le. Le daꞈ jaˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ le. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon le. Chi aˉ poꞈ yoˬ le. Cawˬ ve mehˍ le, i ve k'o size S le, uiˍ ve k'o size XL k'o chaw a laˬ hk'e suhˍ hiˉ chi kiˉ lu le. Hiˉ chi kiˉ lu a laˬ hk'e teˇ ha kiˉ lu ve kaꞈ veuꞈ g'a ve naˉ. Size XL le, 3XL uiˍ ve naˉ. Chaw ngaˬ veuꞈ ve size M ceh le, size M le. Mawˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mawˬ tuˬ maˍ laˇ ve le. Ok le. Chaw aˉ poꞈ awˬ lawn awˉ lawˉ maˍ laˇ ve le, gaˬ la oˬ k'oˆ leh le. Laiˉ g'aˇ k'o saˍ laˇ ve hk'e k'o, sawˉ pawˍ law k'o hteˆ leh feu laˇ ve yoˬ le, hteˆ leh feu laˇ ve yoˬ. Le size XL k'awꞈ piˍ, k'awꞈ piˍ hk'aˬ hk'e ma ve le ceˇ k'awꞈ piˍ chaw. Awˬ viˉ laˇ, awˬ viˉ maˇ uiˍ jaˇ chi mawˬ ve hk'a yoˬ, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ k'oˆ a g'a le hk'a naꞈ chaw le. Chaw nawˬ hui mawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Maˇ suhˍ le, awˬ viˉ hk'aˬ hui e ve le ceˇ k'awꞈ piˍ a ve laˇ, k'awꞈ piˍ a ve maˇ uiˍ jaˇ le. K'awꞈ piˍ a ve awˬ cawˇ lawˬ e ve le awˬ viˉ le. A laˬ hk'e k'awꞈ piˍ a ve chaw ครึ่งนิ้ว le, ครึ่งนิ้ว. Chi ve tuˉ k'o a laˬ hk'e 1 นิ้ว 1 นิ้ว 1 นิ้ว kaˇ le, 1 นิ้ว นิ้ว hk'e cawˬ hehˉ le awˬ viˉ chi le. Vuiˇ shaˆ mehˍ le lawˬ e ve. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve le, chaw maˍ laˇ chehˇ heꞈ ve naˉ, maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve mehˍ le teˇ hkui le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ dawˇ nyi dawˇ nyi leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design tawˆ a ve le, awˬ behꞈ paˍ ve naˉ le, dawˇ nyi dawˇ nyi leh le. Gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le, laꞈ tiˇ kaꞈ le, chaw paˇ k'o laꞈ tiˇ naˉ, laꞈ tiˇ kaꞈ awˬ viˉ hk'a dehꞈ keu a ve le cheꞈ le, chaw hk'a gaˬ le, chaw paˇ kaꞈ keu a ve mehˍ le, hk'a shuˍ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'a shuˍ te a ve le awˬ viˉ le, chi nawˬ hui mawˬ ve hk'e le yoˬ le. Veuꞈ sha le, veuꞈ sha le. Hk'e k'o awˬ lawn aˉ poꞈ awˬ lawn maˍ laˇ ve le, aˉ poꞈ maˍ laˇ ve, hk'a suhˍ teˇ hk'oˆ teˇ law k'o 35 baꞈ g'awˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'oˆ shaˍ taˆ ve k'o hk'a suhˍ maˇ g'awˆ le. Awˬ hpfuhˇ teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ mehˍ le. Chi ve teˇ seˉ teˇ cawˬ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te a ve le. Chi teˇ seˉ teˇ cawˬ ve mehˍ. Chi ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ chaw mawˇ yaˇ nehˬ veuꞈ kaꞈ le, awˬ viˉ pfuhˍ daꞈ jaˇ ve naˉ le, สว่าง le, เป็นเสื้อสีที่สว่างเนาะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ก็ได้ chaw mawˇ yaˇ ehˉ kaꞈ veuꞈ kaꞈ nyi sha ve le, สีสว่าง le. Chi teˇ seˉ teˇ yoˬ le, chi teˇ seˉ teˇ te a ve le. ปลายทาง maˇ g'a te a k'oˆ ma le, เก็บปลายทาง maˇ g'a te a mehˍ le. Hk'a suhˍ nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ awˬ k'o maˇ g'awˆ le. Yoˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ceˇ hehˇ taˆ a ve ceˇ hehˇ awˬ le, yawˇ ceˇ hehˇ awˬ. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ ma ve le ceˇ, 250 baꞈ le, uiˍ ve i ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ yoˬ le, dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ. Hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ naˉ le, g'uˇ suhˉ paˇ awˬ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a yoˬ le. Aˉ poꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui mawˬ ve hk'e le yoˬ, kehˬ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ kaꞈ kehˬ jaˇ le, nawˬ hui mawˬ ve hk'e le yoˬ le. Chi กล้อง กล้อง chi awˬ tehˬ awˬ na ve mehˍ le. Le nawˬ hui mawˬ ve hk'e le yoˬ le, chi le kehˬ daꞈ jaˇ le. Le laꞈ teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te a ve le. Hk'e te a ve le. Daꞈ mehˍ, ngaˬ nehˉ veuꞈ a k'o a tcuhˉ daꞈ hk'e k'ai. Ha lehˬ tuˬ k'oˆ geuˆ laˇ ve le. Nawˬ nyi k'o nawˬ daꞈ k'o nawˬ mawˇ yoˬ le, ngaˬ nyi k'o ngaˬ daꞈ k'o ngaˬ mawˇ yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˉ bon kaꞈ maˇ chehˇ a ve le, yaꞈ puiˉ a le. Nyi g'a teˇ geh veuꞈ k'o naˉ, ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ hk'a peu-eˬ le veuꞈ tuˬ te a ve yoˬ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ yuˬ a ve le. Teˇ geh veuꞈ tuˬ te a ve naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, aˉ poꞈ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le cawˬ heꞈ le cawˬ heꞈ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve le. Piˇ laˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, shawˉ pawˍ law k'o lehˬ feu a laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˬ laˬ hk'e teˇ hkoˇ hpaˆ hk'e doˆ peuˬ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ca yuˬ la kaꞈ hpehꞈ ve aˉ hk'aw, ca yuˬ la kaꞈ hpehꞈ-aw, พรุ่งนี้ไปเอาได้ไหม ca yuˬ la kaꞈ hpehꞈ-aw le, ceˇ maˬ chehˇ a k'o ngaˬ aˉ hk'aw le. คอกลม mawˬ gaˇ ve laˇ-oˬ, teˇ keu sheˍ le yaˇ kuˬ a shaˍ. คอกลม le. Yaˇ teˇ peu-eˬ kuˬ a shaˍ le คอกลม. Le คอกลม le yuˬ taˆ e laˇ le teˇ hkui le. Teˇ hkui sheˍ le yaˇ kuˬ a shaˍ. Yawˇ a veuꞈ tcuh leh maˍ laˇ tcuh le. คอกลม le. First แพลว ขึ้นมา เอาใส่เสื้อแล้วมาโชว์ chaw teˇ hk'e โชว์ la heꞈ คอกลม meh le nawˬ ve. Haˉ taˇ la heꞈ, haˉ taˇ la heꞈ. Ngaˬ yaˇ veuꞈ ca le คอกลม yawˇ คอกลม haˉ taˇ la. Aˉ poꞈ veu laˇ leh, ngaˬ yaˇ miˇ a veuꞈ maˍ ca le คอกลม le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve kaꞈ cawˬ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, g'a taˍ ve awˬ mehꞈ 10% le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ taˇ tuˬ yoˬ le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon dawˇ cheˆ leh taˇ tuˬ te a ve mehˍ le, g'a ve awˬ mehꞈ 10% le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, 250 baꞈ. Dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te a ve mehˍ le, dawˇ nawˇ tuˬ. Aˉ vuiˬ haˉ vuiˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ veuꞈ maˍ laˇ piˇ le size. Size a ma le ngaˬ yaˇ nawˬ ve a. Size L le yawˇ le. Aˉ poꞈ awˬ hk'aw k'ehˆ heˆ. Size L le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve yawˇ ve a. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ veuꞈ ve le ngaˬ hui kaꞈ. Le, ngaˬ yaˇ miˇ veuꞈ maˍ laˇ piˇ le chaw paˉ chaw paˉ laꞈ ngaˬ yaˇ. Eˬ le, laˬ ve yoˬ. Eˬ le, chi ve awˬ hk'aw กลม yoˬ le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ behꞈ le. Mehˆ hpu maˇ g'a mawˬ naˉ. Chi k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ behꞈ yoˬ le chi lehˬ le hk'awꞈ nawˉ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ. Eˬ le chi hk'awꞈ nawˉ paˉ awˬ ve le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ behꞈ naˉ. Loꞈ paˇ ce tzuhꞈ tehꞈ le chi k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve le. G'uˇ suhˉ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi. Le g'uˇ suhˉ paˉ awˬ le chi k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve le ngaˬ yaˇ nawˬ mvuh jaˇ leh hehꞈ chaw meuˇ. Chaw meuˇ nyi. Le, chi hk'e yoˬ le k'awꞈ piˍ le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve le chi le. Chi k'awꞈ piˍ chiˇ ve naˉ awˬ e veuꞈ a ve k'awꞈ piˍ chiˇ awˬ yaˇ k'awꞈ piˍ g'awˇ e veuꞈ a ve le. Nyiˇ behꞈ cawˬ ve le chi hk'e yoˬ le. Hk'a shuˍ e k'ai ve naˉ awˬ ceh yehˬ k'a te veuꞈ k'o daꞈ jaˇ ve le. Le, chi k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve, chi teˇ yaꞈ k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve le. Ngaˬ yaˇ fuiˉ piˇ a ve chi teˇ hk'oˆ le yawˇ veuꞈ ve, chi teˇ hk'oˆ ngaˬ ve yoˬ le ngaˬ veuꞈ aˉ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e aˉ k'ai loˬ. Awˬ bon jaˇ nawˬ kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le. Mawˬ peuˬ le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve kaꞈ g'a mawˬ peuˬ le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve kaꞈ. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve chiˇ ve kaꞈ g'a mawˬ peuˬ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le heuˆ gaˇ k'o le. Awˬ ceh te veuꞈ ve k'o daꞈ jaˇ le yaˇ ehˉ ve awˬ size S mehˍ le size S. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve size S kaꞈ le yaˇ ehˉ ve kaꞈ le. Hk'aˬ nyi hk'aˬ nyi hk'awehꞈ ve le hpehꞈ aw mehˍ le hpehꞈ aw mehˍ. Le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ hk'e aˉ poꞈ awˬ lawn k'oˆ peuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve, teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ cuˇ leh teˇ geh hpaw na leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ pui te law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Haw jaˇ ce, mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ce le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o le yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ laˬ ve le. Teˇ kaꞈ tiˉ ti ceh laˬ law le, hk'a biˇ ehˍ hk'a zuhˆ ehˍ laˬ ve maˇ heˆ law le. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o maˇ laˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o laˬ ve law le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˉ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a hpeuˇ mui teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, a hpeuˇ สันทราย hpawˇ kaꞈ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ laˬ jaˇ law, teˇ hkui ceh tiˉ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ le teˇ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ e ve law le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ ve chaw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le, cawˇ hpawˇ le. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw hpawˇ uˉ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, chaw hpawˇ uˉ hpawˇ ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ law le. Mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ law le, 60% taˍ leh 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ law mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 70% le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ hpaˆ iˍ saˍ teˇ taw hpawˇ a ciˉ yawˇ e law le, 30% ceˇ. Leh kuˉ htiˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ, 70% hk'e cawˬ taˍ law le. Hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, 60% hk'e beh hoˆ taˍ law. Leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 30% ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi 30% hk'e beh hoˆ taˍ law mehˍ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ chaꞈ tsuhˆ jaˇ k'aw laˇ ve yoˬ le, ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ yaꞈ shawˉ sha g'uˇ g'uˇ suhˍ law k'o mvuhˇ chaꞈ tsuhˆ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ laˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ maˇ laˬ jaˇ teˇ hkui ceh tiˉ laˬ leh puiˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 30% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ le จังหวัดตาก hpawˇ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร le พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ law le a ciˉ cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ. Hk'e k'o 29 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ a ciˉ lehˬ yawˇ k'ai ve law le. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ teˇ nyi 31 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ. Maˇ te leh teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ. Kaˇ daꞈ neˬ le kaˇ mawˬ mehˍ le ngaˬ hpaw na nyi k'o le teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le. Le kaˇ ve mehˍ le kaˇ ve mehˍ le nawˬ la hpo maˇ hpaw ve naˍ le teˇ peuˬ chehˇ nyi a nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le ha pa peuˬ hpawˇ leh ha pa suhˉ hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ law 40% taˍ leh 60% hk'e loꞈ la taˍ ve ceˇ le mvuhˇ yeˬ le chaw. Ha pa peuˬ leh ha pa suhˉ hpawˇ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve aˬ, oˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ le. Yoˬ le peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha hehˇ jaˇ mehˍ awˬ shaˍ kaꞈ meh lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Le aˉ poꞈ daꞈ jaˇ. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ mehˍ ceˇ le. Eˬ le hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le a pi na ri kaꞈ le. A pi na ri k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le chaw mawˇ la awˬ leh le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ a pi maˇ hpehꞈ k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. A viˉ ma ceh law k'o naˉ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ kaˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. จังหวัดชลบุรี สัตหีบ hpawˇ kaꞈ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ ve cawˬ laˇ ceˇ, yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ ve awˬ maˇ cawˬ mehˍ le teˇ hk'awꞈ ve le aˉ poꞈ chi ve le. Le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le chaw paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ gaˇ ve yoˬ le. Oˇ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ ha pa hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ. Chi teˇ hkui le รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ law k'o, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve ti mi heh teˇ hpaˍ, sa maˇ miˬ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh, luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ yaˇ miˇ vuiˬ a ve lehˬ size L mehˍ le, size L le yawˇ awˬ shehˍ ma tcuhˉ mvuh leh le size L vuiˬ a ve le yawˇ le. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ จังหวัด yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ เชียงราย เชียงใหม่ kaꞈ geh a ve yoˬ le. พะเยา hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ hpu diˬ yuˬ tawˆ la leh le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ ga ve k'oˆ ve naˉ le, hk'aˬ nyiˇ lai iˉ kaˆ luˇ baˬ k'o nyiˇ lai ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ kaꞈ le chaw suh lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw kaꞈ suh ve law mehˍ le mvuhˇ awˬ จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ toˉ k'awꞈ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve ceˇ. จังหวัดแพร่ hpawˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lonˉ chi veu leh suh ve le, shehˆ g'aˇ hk'e suh ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ ปากีสถาน mvuhˇ miˬ kaꞈ, a lo iˉ kaˆ nawˉ po hawˇ chehˇ a ve hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve le, chaw kaꞈ suh ve kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ. Chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ yaˇ le, yehˬ maˇ k'oˆ, ti mi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve le 33 laˬ g'aˇ ceˇ. ปากีสถาน mvuhˇ miˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e te k'o, le chaw suh ve kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. 1061 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ chaw suh ve. Hk'e te leh awˬ naˬ ve chaw kaꞈ 1527 g'aˇ ceˇ. Le hk'e te leh mvuhˇ miˬ yaˇ yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve ti mi muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ iˉ kaˆ htuꞈ a ve 33 laˬ g'aˇ ceˇ mehˍ. Yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve le teˇ laˬ yehˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ taˍ ve ngaˇ laˬ lai ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ปากีสถาน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ leh mvuhˇ miˬ kaꞈ le, iˉ kaˆ laˇ chi g'uiˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ nawˉ po hpehꞈ awˬ k'oˆ ve naˉ le chehˇ maˇ g'a la yoˬ ceˇ. Mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ 33 laˬ g'aˇ hk'e g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. ปากีสถาน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e taw taw kaꞈ htehꞈ piˇ lawˬ le. Ha k'aˉ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ k'oˆ kaꞈ hk'e ma ma maˇ luˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ปากีสถาน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ. Chaw kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ suh law mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw le. Po hto hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw gawˬ ve kaˆ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ teˇ hkoˇ ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ miˬ teˇ piˇ ve teˇ hkoˇ ceˇ mehˍ le. Guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te leh haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ kaꞈ 44 องศา hk'e taˆ la ve ceˇ pehˍ le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve kaꞈ suh peuˬ ve ceˇ le. Mawˇ jeˬ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ te a ve kaꞈ haw jaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ leh miˬ kaꞈ piꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tawˆ la lawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le Europe mvuhˇ miˬ teˇ taw hpawˇ laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, naˍ hkehˉ hkaw le naˍ hkehˉ hkaw hk'aw te a ve haw jaˇ le kuiˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ. Leh le gawˬ kuiˬ awˬ ti mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Laiˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw maˇ mawˬ jaw kaꞈ puiˉ caˇ k'aw kaꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ law le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ shehˆ nyi shehˆ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด k'oˆ a laˇ k'o a naˍ โควิด lehˬ le neˇ hui awˬ paˇ awˬ ku lo hk'a biˇ chehˇ a ve yoˬ. โควิด geh teˇ geh chehˇ k'ai chehˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o maˇ mehˉ g'a ve htaꞈ pa taw le โควิด chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ awˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se kaꞈ g'a juˆ chehˇ awˬ le teˇ hpaˍ k'o nyiˇ g'uꞈ juˆ shehˆ g'uꞈ juˆ awˇ g'uꞈ juˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a caweh g'a juˆ maˇ awˬ hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a awˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ miˬ hpaw leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh ca guiˇ la ve le. Awˇ ngaˇ laˬ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le, 10 laˬ g'aˇ hk'e dawˇ law a ve ceˇ le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ loꞈ la leh ca guiˇ la tuˬ naˉ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ high season k'oˆ ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o le guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chaw. Hk'e k'o chaw loꞈ la ve hk'a shuˍ le chaw tawˆ chaw loꞈ la ve hk'a shuˍ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ pfuhˇ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le Peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ le, mawꞈ geh awˬ laˬ ve naˉ shaˉ chu tawˆ behˍ ve a naˍ k'oˆ ve le, โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve awˬ suhˍ tawˆ ve le, shaˉ chu tawˆ ve hk'e le te leh, mawꞈ geh awˬ te leh chaw yaˇ geh awˬ pehˉ laˬ ve le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ chi awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ ca guiˇ k'awꞈ la ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. A naˍ chi hpehꞈ kuiˬ awˬ te awˬ ca k'ai k'awꞈ la ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ geh awˬ ca zuhꞈ aˉ ve ceˇ le. Hk'e te leh, โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve naˉ a naˍ chi g'a veu laˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui yawˇ ve le hpaˇ k'aꞈ hpawˇ te leh aˉ k'aꞈ zuhˬ hpawˇ awˬ suhˍ mvuhˇ hpawˇ awˉ lawˉ tawˆ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ chi le hk'e te k'o, laꞈ g'awˇ a suh le awˬ to mehˆ hpfuhˇ a suh kaꞈ hk'a biˇ k'ai ve ceˇ, g'aˆ tawˆ ve hk'e le le awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve a naˍ chi lehˬ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw pehˉ daꞈ ve chaw nga e jaˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le. Kanˉ teˇ hpaˍ g'a te ve law k'o naˉ le hk'a dehꞈ faꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o a naˍ chi lehˬ le caˉ daꞈ htawˇ daꞈ ve lehˬ le boˆ nyu daꞈ ve maˇ k'oˆ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve chi hk'e ve hpawˇ pehˉ daꞈ nga e ve ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ le g'a caˉ g'a htawˇ g'a dawꞈ aˉ ve กลุ่มเสี่ยง hpehꞈ ve kaꞈ sehˆ g'aˇ cawˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ ve awˬ moˍ le nyi leh faˍ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Htaiˇ chaw kuˉ hteꞈ hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ไข้หวัด k'oˆ ve teˇ yanˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a lo yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ le ไข้หวัด chi kaꞈ le, a lo a naˍ kaꞈ maˇ kaˇ maˇ mawˬ jaw kaꞈ tawˆ la ve le. A lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ toˉ k'o maˇ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ceˇ mehˍ le a naˍ chi le. Yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ le a naˍ chi ve kaꞈ le. Chi ve lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ไข้หวัดมะเขือเทศ k'oˆ ve ceˇ le. A ma te hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve nyiˇ nyiˇ lehˬ, kuiˬ suhˍ nyiˇ hk'e le k'ai ve htaꞈ pa taw ไข้หวัดมะเขือเทศ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve 80 g'aˇ hpaˆ hk'e mawˬ ceˇ mehˍ le. ไข้หวัดมะเขือเทศ k'oˆ ve chi le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ve naˉ neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ toˉ k'o maˇ gaˬ la sheˍ le maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ le a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ chi kaꞈ โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve le mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve a naˍ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ le. A naˍ chi kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o le a ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve naˉ, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ leh behˍ ve a naˍ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve law le. Hk'e k'o a naˍ chi lehˬ maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ le, maˇ awˬ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ maˇ te haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve ceˇ le. เชื้อไวรัสแบคทีเรีย teˇ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ piˇ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ ve law ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ le chaw mawˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve chi ve awˬ pfuhˇ tiꞈ hkui taw peh hawˉ awˬ loꞈ la ve law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o iˉ kaˆ tuˇ a ve mawˬ k'o, hkui sheh naˆ keu guiˇ gaˇ ve le iˉ kaˆ liꞈ guiˇ gaˇ ve mehˆ g'uˬ naˆ guiˇ gaˇ ve cawˬ ve yoˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw le. Hk'e k'o awˬ hkuˇ nyi ma tcuhˉ lehˬ miˬ chaˇ awˬ jeꞈ naˆ ve chi kaꞈ le pfuhˇ tiꞈ nehˉ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve le hkui taw peh hawˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ bvuhˇ loꞈ la ve law ceˇ. Le hkui nawˬ kaꞈ awˬ suhˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw loꞈ la laˇ ve law k'o le pfuhˇ tiꞈ hk'a nyiˉ k'ai ceˇ mehˍ le awˬ shaˍ awˬ suhˍ awˬ caˆ nyiˉ k'ai ve le. Hk'e k'o a naˍ chi ve kaꞈ le pfuhˇ tiꞈ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o pfuhˇ tiꞈ chi kaꞈ neˇ hui awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw maˇ k'oˆ awˬ suhˍ caˆ hk'aw te leh uˉ nawꞈ nehˉ hk'aw taˆ a laˇ k'o le neˇ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuˇ nyu hk'a dehꞈ tcuhˉ le iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ tuˇ a ve maˇ k'oˆ mehˆ g'uˬ teˇ hpaˍ naˆ keu ve law k'o, hkuˇ nyu bawˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ le te mi heh hk'aw kanˉ te maˇ k'oˆ le heh hk'aw suh g'a k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ le miˬ chaˇ awˬ jeꞈ taˇ naˆ keu law mehˍ le awˬ lawn k'o, Neˇ hui chaw yaˇ nyi maˇ mawˬ ve pfuhˇ tiꞈ chiˉ chiˉ nehˆ ve le, hkui tawˍ pehˍ hawˇ te leh taˆ e leh loꞈ e ve law ceˇ. Hk'e k'o pfuhˇ tiꞈ a naˍ hpehꞈ la ve naˉ le, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ taˇ liꞈ guiˇ tcuh le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw iˉ kaˆ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve le, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chu piˉ miˬ te a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ law k'oˆ ma. Chu piˉ le peuˬ laˇ htaˇ hko ve hpehꞈ htaˇ law k'o, chu piˉ kaꞈ awˉ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ma te le k'oˆ k'o, chu piˉ caˇ dawˬ a k'o hkehˇ la ve k'oˆ k'o le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chu piˉ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o le dawˇ maˇ tawˆ-o k'oˆ ve law le, chu piˉ miˬ te a ve teˇ hpaˍ law k'o te uiˍ jaˇ le, chu piˉ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui dawˇ maˇ tawˆ-o ceˇ le. A ciˉ gaˬ la-oˆ k'oˆ ve yoˬ le, yawˇ hui meuꞈ suh la yoˬ ceˇ. Chu piˉ te a ve kaꞈ lo htuˇ a ve le, awˬ puiˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ mehꞈ awˬ puiˇ ceh g'a kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ hkehˇ a heꞈ ceˇ le. Awˬ mehꞈ maˇ g'a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ ceh kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ ceˇ le, dawˇ maˇ tawˆ-o k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chu piˉ te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hpoˆ lonˉ te leh cawˬ baˬ ve ceˇ le, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ le รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ dawˇ nyi leh ga la-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ ci miˉ hteꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la-oˬ mehˍ le. Ci miˉ hteꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la le. Laiˉ ceuˬ caˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ci miˉ hteꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ shaˍ bawˆ chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ไส้กรอก ฮอทดอก k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw caˇ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˇ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ chaw aˉ lehꞈ mehˍ ve leh naˍ paw hpawehˇ lehꞈ le, chaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ci miˉ hteꞈ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ teˇ poˬ teˇ poˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ lawꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hui awˬ to le caˇ tuˬ maˇ lawꞈ la ve ceˇ. Ci miˉ hteꞈ teˇ caˇ ve law k'o le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ shaˍ bawˆ teˇ caˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw cawˇ lawꞈ ehˍ caˆ ceˇ le, caˇ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ, neˇ hui awˬ to caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ lawꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, neˇ hui awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˇ vaiˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ le maˇ tawˇ g'a puiˉ puiˉ-ehˍ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ puiˉ-ehˍ k'ai ve ceˇ le. สมองเสื่อม k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o le, uˉ nawꞈ nehˆ maˇ tawˇ g'a puiˉ ve le, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ awˬ caˇ hpehꞈ-aw le, maˇ caˇ hpehꞈ tehꞈ maˇ heˆ le. Ci miˉ hteꞈ ngaˬ shaˍ bawˆ French fry maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nuˉ laiˉ ceuˬ kawˆ kehˆ ve hk'awꞈ nuˉ teˇ hpaˍ k'oˆ loˍ le, kawˆ lawꞈ kehˆ lehˆ ve le. Maˇ awˬ ve lehˬ le naˍ paw hpawehˇ leh aˉ lehꞈ mehˍ le cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Aˉ lehꞈ kaꞈ mehˍ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ sodium k'oˆ ve le, neˇ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ e maˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ laˇ suhˍ kanˉ te hkuiꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ laˇ suhˍ le g'aˇ hteꞈ g'a chi ve naˉ, nawˬ hui sodium le aˉ lehꞈ mehˍ ve caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le sodium chi kaꞈ neˇ hui ve awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ kanˉ te heh ve le. Oˇ hk'e ca te ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ k'ai la ve yoˬ le. Aˉ lehꞈ hk'aˇ ve aˉ lehꞈ mehˍ ve, naˍ paw hpawehˇ hkuiˇ ve, loˆ di hkuiˇ ve teˇ hpaˍ caˇ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ, neˇ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ laˇ suhˍ kanˉ g'a te heh jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ci miˉ hteꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ shaˍ bawˆ maˇ k'oˆ, French fry hk'awꞈ nuˉ kawˆ kehˆ ve chi teˇ hpaˍ le caˇ awˬ caˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ chi ma ma taˇ caˇ, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ lonˉ kaꞈ taˇ caˇ ceˇ le. Mawˬ mawˬ teˇ pawˆ teˇ suhˉ teˇ pawˆ caˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mvuhˇ shawˉ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ chi hk'e teˇ caˇ k'o, caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ci miˉ hteꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ shaˍ bawˆ awˬ hk'aw lo le neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve caˇ tuˬ chi ma ma awˬ bon maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a caˇ cawˇ ve awˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ tcuhˇ ceh ve teˇ hpaˍ le, shaˍ teˇ hpaˍ, g'aˇ u teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˇ shaˍ chi teˇ hpaˍ le neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ tuˬ le, awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve law k'o le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˆ le. Vaꞈ shaˍ teˇ kiˇ lo vuiˬ leh g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ vuiˬ veu laˇ leh caˇ caˇ hu caˇ nawˆ suhˍ teˇ g'uiˬ le, laiˉ ceuˬ te caˇ hpehꞈ-aw le. Te caˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le, te caˇ g'a ve law k'o le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ caˇ ve ci miˉ hteꞈ le, chi hk'e teˇ caˇ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ kaꞈ le ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a ve naˉ, naˬ kaꞈ naˬ hk'e ve le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ a naˍ naˬ beuꞈ kaꞈ peh jaˇ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ zuhˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˍ a gawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ g'aˇ jehˇ ve taˍ te leh le ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ chaw hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to naˍ laˇ k'o, neˇ hui ve hpu shi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui ve a naˍ htaꞈ vuiˬ baˬ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Neˇ hui ve a naˍ htaꞈ vuiˬ baˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha puiˉ a htaˇ law k'o kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le mawˇ la htaˇ leh nawˬ hui awˬ to haꞈ shaˉ ve law k'o le dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la ve naˉ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Hpu teˇ miˉ chaw chaw pfuhˇ tuˬ a leh a naˍ, a naˍ ngaˬ ve a naˍ nawˬ peꞈ laˇ, nawˬ tcuhˉ vuiˬ, nawˬ tcuhˉ yuˬ k'ai laˇ hpu kaꞈ peꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a le, te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi ve k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a geh tuˬ naˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ a htaˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ a yiˇ yuˬ le mawꞈ k'aw mehˍ ve htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Lehˬ le ci miˉ hteꞈ maˇ k'oˆ ngaˇ shaˍ bawˆ chi teˇ hpaˍ caˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ mehˆ hpfuhˇ chi kaꞈ a shaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ mawˇ k'ai ve ceˇ le. Tawˇ pa te k'o a shaꞈ awˇ chi hk'awehꞈ teˇ heꞈ naˉ Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le nyi nyi k'o le, mehˆ hpfuhˇ awˬ ngaˇ chi hkawꞈ chi gaˬ oˇ hk'e k'ai la ve ceˇ le. A shaꞈ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ mawˇ k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ a yiˇ yuˬ le. Caˇ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ ve yoˬ le. G'a leuˆ caˇ ve le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ Hk'e te leh le โครงการคนละครึ่ง law k'o kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o, ehˉ paˍ awˬ tan awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu-a leh taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ-aw ve mehˍ. โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a ve law le. Hk'e k'o teˇ nyi ve aꞈ teˇ ha ngaˇ chi baꞈ hk'e mawˇ pa caˇ, mawˇ pa yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ha ngaˇ chi baꞈ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve naˉ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ehˉ paˍ awˬ tan le version ล่าสุด ve naˉ hk'a dehꞈ update leh tehꞈ loˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o hpu baꞈ keu-a leh le โครงการคนละครึ่ง taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ลงทะเบียน leh g'a-oˬ ve ยืนยันตัวตน leh g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Teˇ chi awˇ nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ le ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ g'a hpaw yehˇ ve ceˇ. Teˇ chi awˇ nyi g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ nawˬ maˇ hpaw yehˇ ve law k'o, nawˬ ลงทะเบียน leh g'a-oˬ ve kaꞈ le nawˬ ve awˬ meh shu yuˬ baˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ yehˇ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o บัตรคนจน teˇ hpaˍ law k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ le, บัตรคนจน teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa taˍ leh teˇ chi k'awˇ nyi, teˇ chi ha pa hk'a gaˬ le a laˬ hk'e teˇ ha pa hpaˆ awˇ chi ngaˇ nyi hk'e awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve law le. บัตรคนจน awˬ meh keu tuˬ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ สำรวจ ve ceˇ, awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ le teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Hk'e te leh บัตรคนจน maˇ yehˇ-oˬ ceˇ le, บัตรประชาชน yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, mawˇ pa caˇ ve kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chi teˇ hkui g'a ve lehˬ, teˇ chi ha pa hk'a gaˬ nawˬ hui mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve mehˍ le. Taˇ leuˇ piˇ le, k'awˇ ha pa leh teˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo law k'o, พิเศษ le chaw mawˇ leh awˬ กลุ่มเปราะบาง teˇ hpaˍ เพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ ve nyiˇ ha baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui k'awˇ ha pa leh teˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve ngaˇ ha baꞈ hpfuhˇ hk'e mawˇ pa caˇ g'a ve naˉ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ yehˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ha pa suhˉ ngaˇ nyi law k'o, gu heh leh ลงทะเบียน le nawˬ hui leh awˬ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh geh a ve law k'o naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน g'a ve le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน teˇ maˬ g'a yuˬ teh a ve le, บัตรประชาชน teˇ maˬ. Awˬ lawn k'o neˇ hui Htaiˇ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ chaw k'oˆ leh le, caˇ laˇ ka naˉ mehˆ piˇ laˇ ve teˇ chi sehˆ mehˆ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรคนจน teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo le oˇ ve g'a yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ บัตรประชาชน le hk'a dehꞈ gu heh a mehˍ le, บัตรประชาชน g'a yehˇ ve mehˍ le. Le ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, บัตรคนจน ลงทะเบียน ve naˉ. le peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ te mehˍ le. G'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve le, teˇ g'aˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ ve ceˇ le. Chi htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve โครงการ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a kuiˬ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ sha paw sha ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ shu hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ รัฐบาล caˉ ga k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ taˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o, teˇ nyi ve aꞈ 340 baꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 340 baꞈ ceˇ le, kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve naˉ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le Ceˇ maiˍ teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ le. Le teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ awˬ ve g'a maˇ jaˇ ve lehˬ le, 350 baꞈ hpaˆ le g'a maˇ jaˇ awˬ ve naˉ. Le sehˆ ha, teˇ hkui sheˍ mehˍ le g'a maˇ jaˇ awˬ ve chaw, 354 baꞈ law le. Sehˆ จังหวัด yoˬ le, ระยอง ชลบุรี leh ภูเก็ต le, 354 baꞈ htaꞈ taˍ ve ceˇ. Kuˉ htiˆ law k'o 353 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ le แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง law k'o le, teˇ nyi ve aꞈ, 332 baꞈ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ, ha pa suhˉ teˇ nyi, 10 ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ le k'awꞈ taˆ laˇ ve ceˇ. Aˬ ma te leh awˇ ha hpaˆ maˇ taˆ ve le k'oˆ k'o le, รัฐบาล kaꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ pawˆ 10 ma ma taˆ ve law k'o le, laiˉ hpawˇ ve g'a dawˇ nyi ve ceˇ. บริษัท kanˉ te kuiˬ le paw riˍ meh liꞈ awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ piˇ maˇ g'a la ve le. Le hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a ga daꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le paw riˍ meh liꞈ บริษัท laiˉ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ ti kaꞈ le โควิด chi ve htaꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ g'a ve hpawˇ shu maˇ jaˇ ve naˉ le. Saiˍ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o teˇ hkui leh tu la gaˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ga daꞈ k'ai leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ a tcuhˉ taˆ leh le, ngaˬ hui mawˇ hawˇ chehˇ ve le บริษัท paw liꞈ meh liꞈ hpawˇ kaꞈ le, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ tcuh ve naˉ, chi miˉ hteˇ kaꞈ teˇ baꞈ taˆ oˬ ve le. Hk'e k'o mawˇ hpfuhˇ taˆ tcuh ve hk'a shuˍ le g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ taˆ tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ oˬ ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ ve naˉ le, taˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto la ve yoˬ mehˍ le. Mawˇ hpfuhˇ teˇ hk'aˆ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve law k'o kaꞈ, teˇ geh k'ai tuˬ haˍ jaˇ le, teˇ geh k'ai maˇ gaˬ le. Hkui sheh leh nyiˇ paˉ lehˬ awˬ hk'a sheh maˇ k'ai k'o teˇ paˉ zuhˬ teˇ paˉ tcuh shehˆ k'ai k'o le, yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve hk'a dehꞈ k'ai maˇ gaˬ ve hk'a shuˍ le, ni naw ni naw k'ai ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ geh k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon le dawˇ nyi leh g'a te ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le piˍ pa k'ai tuˬ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve awˬ, นายก mehˍ maˇ g'a te-o ve leh k'oˆ ve leh le na laˇ ve นายก g'a te a sheˍ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ kanˉ jehˇ tcuh a ve ceh ceˇ mehˍ le. นายก g'a te a ve le yawˇ htaꞈ kanˉ jehˇ tcuh a ve ceh ceˇ le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ศาลรัฐธรรมนูญ hpawˇ suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ chiˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a te maˇ g'a te ve chaw, k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. นายก g'a te maˇ g'a te ve naˉ le oˇ hk'e htaˇ leh shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a law nyi a ve naˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ นายก nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le พลเอกประวิตร le นายก ve kanˉ awˬ tan yawˇ taˆ la leh, chi teˇ hkui te k'ai chehˇ ve yoˬ le. นายก awˬ tan kanˉ te k'ai chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve le laiˉ g'aˇ k'o, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, na laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี awˬ tan kanˉ te chehˇ ve พลเอกประวิตร kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ bawˇ suhˍ htaˇ ve cawˬ ve law k'oˆ ma le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw leh Vietnam le volleyball le dawˆ ve cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi Vietnam htaꞈ g'aˇ ve law le, le naˍ baꞈ 3 g'aˇ ve ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le, le, bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ a lo le, la paˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˍ e law le, kaˇ yaꞈ k'aw suh kaꞈ mvuhˇ awˬ kaˇ yaꞈ k'aw ceˇ maiˍ la paw yaꞈ e ve ตลาดทุ่งเกวียน k'oˆ ve le, สถานีตำรวจภูธรห้างฉัตร le, อำเภอห้างฉัตร teˇ taw hpawˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh suhˆ cehˬ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo paˍ keu a ve kaꞈ laiˉ kaꞈ law mehˍ le, la paˇ hpawˇ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve law le, mvuhˇ hpawˇ le. Chi kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ loꞈ la taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ hk'awˆ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ laˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Le กล้อง AI keu a ve ceˇ mehˍ, taˍ nyuꞈ daꞈ maˇ suh awˬ mawˬ maˇ chehˇ mawˬ dawˇ leh le, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ maˇ hk'awˆ ve taˇ te le. Chi teˇ hkui 100 เปอร์เซ็นต์ hk'awˆ g'a tuˬ awˬ pon le, taˍ nyuꞈ ca la caw hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo 80 เปอร์เซ็นต์ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ mawˬ htawˍ saˍ kehˬ tcuhˉ taˍ ve chaw uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ le, hk'awˆ maˇ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Super Pro k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui chaw chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chaw ha pa suhˉ leh ha pa peuˬ awˬ hk'aw lo, ha pa suhˉ htaˇ hpu g'a ve, ha pa hpfuhˇ g'a ve, ha pa peuˬ hk'a gaˬ yehˇ maˇ lawꞈ ve chaw, 100 ve awˬ hk'aw lo 80 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ha pa suhˉ htaˇ ha pa hpfuhˇ g'a ve chaw, yehˇ maˇ kuˉ ve naˉ, ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yehˇ maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'a cawˇ e dawˇ haˍ ve chaw g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˍ baꞈ teˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ha pa hpfuhˇ g'a ve, ha pa suhˉ htaˇ g'a ve chaw le, ha pa teˇ hkoˇ maˇ hpaˆ heꞈ kaꞈ g'a ve chaw poˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw g'a maˇ k'o yehˇ maˇ ve le. Maˇ g'a maˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ puiˉ ve law k'o chehˇ g'a ve le. Hk'e k'o, le g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve yoˬ le. Ca htaˇ k'o ca haˍ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le. Hpu k'oˆ kaꞈ le, yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ, ca htaˇ k'o ca haˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ ยาสมุนไพร k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ pawˇ hkawꞈ leh leh, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hiˍ hawˇ toˇ ve law ceˇ k'oˆ ma โฆษณา teˇ g'uiˬ te leh naˉ le, chaw mawˇ htaꞈ hiˍ hawˇ toˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ สมุนไพร naˆ tsuhˇ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ chaw สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve htaꞈ pa taw dawˬ k'o le naˍ ve kaꞈ, teˇ hkui teˇ kaꞈ lawˬ baˆ e te leh naˍ ve kaꞈ hkehˇ la g'a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a oˬ leh a k'oˆ k'o haꞈ shaˉ maˇ g'a le. Haꞈ shaˉ maˇ g'a le, teˇ hkui teˇ ceh tiˉ hkeh la ve ceh yoˬ le. Hk'e k'o สารสเตียรอยด์ chi teˇ hpaˍ neˉ hui dawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ a laˇ k'o le, awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ e ve ceˇ le, awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ e laˇ k'o, teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ gaˬ le. Tu tu mui mui kaꞈ maˇ gaˬ, kuiˬ hk'oˆ zaꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ suhˆ g'uiˬ naˆ tsuhˇ k'oˆ leh aˉ hk'awꞈ suh ca kuˬ hawˇ la ve, online hpawˇ hawˇ chehˇ ve le, naˆ tsuhˇ g'uiˬ สมุนไพร k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, maˇ vuiˬ dawˬ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Aˬ teˇ hkui le, naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve htaꞈ neˉ hui g'a vuiˬ dawˬ k'o le, naˍ ve na e piˇ dawˇ ve chaw aˬ mvuhˬ naˍ hk'oˆ naˍ k'ai la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve maˇ jaˇ ceˇ le, yuˬ g'a ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Le yuˬ g'a ve maˇ jaˇ ceˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le, naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ สมุนไพร k'oˆ leh hk'awˇ hawˇ taˍ ve สารสเตียรอยด์ pawˇ a ve law ceˇ laiˉ yiˇ hawˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a leuˆ ve naˉ le, g'a leuˆ ve le. Le hk'e te leh teˇ yanˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le, laˇ haˉ hk'aw kanˉ te ve k'oˆ leh jeˬ la ve ceˇ le. Hk'e k'o k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ gaˬ ve chaw, chaw pawˆ chehˇ a leh k'oˆ daꞈ ve hk'e le maˇ heˆ law ceˇ. Nawˬ gaˬ k'o awˬ to teˇ g'uiˬ hawˇ caˇ tcuh laˇ ve ceˇ le. K'oꞈ e gaˇ ve law k'o hpu chi hk'e ma oˇ hk'e ma keu, maˇ heˆ k'o maˇ hpehˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh le, chi hk'e teˇ g'uiˬ te ve law ceˇ mehˍ le. Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ k'ai law ceˇ, Malaysia le Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ma maˇ k'oˆ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ chehˇ a ve chaw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga ceh k'o hk'a dehꞈ nyi le. Neˬ haˉ jeˬ laˇ htaˇ k'o teˇ yanˇ, kanˉ k'oˆ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ nawˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ ve kanˉ teˇ yanˇ k'awꞈ te tcuh laˇ ve law ceˇ. Hiˍ k'ai ve k'oˆ loˬ naˉ le, le nehˉ hui aꞈ k'oˆ daꞈ ve hk'e le maˇ te laˇ ve le. Teˇ yanˇ k'oˆ k'o teˇ yanˇ k'awꞈ te ve oˇ hk'e te laˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ shu hiˍ k'ai leh le mvuhˇ naw Laˇ Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le shu hiˍ k'ai leh kehˉ call center kanˉ teˇ g'uiˬ te tcuh ve law ceˇ, โทรศัพท์ te leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'awꞈ hiˍ caˇ tcuh ve naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ kanˉ te ve law ceˇ. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ law k'o maˇ te gaˇ k'awꞈ la gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, hpu g'a htuˇ hk'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, maˇ heˆ k'o maˇ hpehˇ hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o k'ai leh a shaꞈ g'a shu aˉ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ saˍ leuˉ leh kaꞈ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ e k'o, hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ ve กรมแรงงาน k'oˆ ve le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ e ve htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh te k'ai le hteˇ sawˇ e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ heˆ hk'aˇ suh te k'ai ve law k'o, nawˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ shu nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve le dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw chawˇ chaw kaꞈ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Online hpawˇ ceˇ k'oˆ ma maˇ awˬ ve chi teˇ hpaˍ kanˉ jeˬ leh kanˉ te ve naˉ le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ te ve le k'oˆ daꞈ ve k'o teˇ ceuˬ le chaw paˇ chehˇ a htaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ e ve law k'o teˇ yanˇ ceˇ le, maˇ heˆ maˇ heˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh laˇ ve ceˇ, fawˉ mehˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ law lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ law hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le a tcuhˉ ca chehˇ haˍ k'o, naˆ tsuhˇ dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma hpaˍ laˬ suhˍ naˆ tsuhˇ dawˬ faˍ ve k'oˆ ve naˉ le, maˇ naˬ heꞈ kaꞈ le a tcuhˉ ceˇ naˬ ngawˆ ca te k'o dawˬ faˍ ve k'o naˆ tsuhˇ ca dawˬ faˍ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ te ve lehˬ le naˆ tsuhˇ chi dawˬ jaˇ ve law k'o, awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ loꞈ e la ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ dawˬ ve le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ chi k'ai YouTube hpawˇ hiˉ ha 12 g'aˇ taˆ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le YouTube hpawˇ chi ma kaꞈ taˆ la law le hiˉ ha 12 g'aˇ taˆ la law mehˍ le YouTube hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ 1600 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi kaꞈ le, dawˬ guiˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ heˆ ceˇ le hpaˍ laˬ suhˍ maˇ k'oˆ le tcuhˍ yehˇ naꞈ naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ le, chi teˇ hpaˍ chaw maˇ naˬ law k'o chi maw taˇ dawˬ ceˇ hpaˍ laˬ suhˍ kaꞈ le, dawˬ ve chaw ngaˇ nyi awˬ leuˉ taˇ dawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh hpaˍ laˬ suhˍ chaw le yawˇ awˬ heh laiˉ yaꞈ cawˬ, 250 maˇ k'oˆ 1000 cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpaˍ laˬ suhˍ chaw le 500 milligram law k'o teˇ suhˍ ceh tiˉ dawˬ cawˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ lehˬ nyiˇ suhˍ nyiˇ suhˍ hpehˇ keu ve le. Awˬ laˇ suhˍ loꞈ e la ceˇ mehˍ le awˬ laˇ suhˍ lawˆ naˍ la ceˇ awˬ laˇ suhˍ kanˉ maˇ te la ceˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ laˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ naˬ k'o taˇ dawˬ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ chi dawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le neˇ hui awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ติดเชื้อกระแสเลือด k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ leh chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a suh mehˍ le. Hk'e k'o uˉ nawꞈ neh awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi kaꞈ le naˍ mvuhˇ naˍ taw e dawˬ tuˬ maˇ heˆ law le. Chaw mawˇ co e law k'o maˇ naˬ heꞈ htaˇ kaꞈ a tcuhˉ naˬ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ faˍ ve k'oˆ ve haˆ dawˬ ve le yaꞈ kehˉ a shehˍ teˇ hpaˍ haˆ caw dawˬ ve hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ faˍ ve k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ taˇ te ceˇ mehˍ le. Hpaˍ laˬ suhˍ chaw le maˇ g'a naˬ tuˬ ve le, yaꞈ kehˉ poꞈ aꞈ k'oˆ ve naˉ le, haw chiˇ haw naˬ ve yawˇ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ chaw maˇ naˬ k'o maˇ dawˬ, teˇ pawˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi awˬ leuˉ kaꞈ taˇ caˉ dawˬ ceˇ le kawˆ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ paˆ e k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le, kanˉ maˇ te a laˇ k'o le, le kanˉ maˇ te a laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ naˬ law k'o taˇ dawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page kaꞈ 1600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh YouTube hpawˇ kaꞈ 812 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, 814 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le chi teˇ hkui le, le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ-aw le, aˉ poꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve comment htaꞈ g'a shaˍ le kaˇ daꞈ ceˇ, miˉ doꞈ po cai kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ k'oˆ laˇ law le, yaꞈ sheh htaˇ le, yaꞈ sheh htaˇ gu le nawˉ neˆ loꞈ la awˬ lawn le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ le, na bon kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ceˇ le, caˬ laˇ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve na vaꞈ kaꞈ le, XS kaꞈ laꞈ naw peuˬ nawˉ hpa do k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, mo be kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Pass pass le saˍ laꞈ ma nawˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ law ceˇ, hpu siˍ kaꞈ le, caˬ haˉ caw laˇ kaꞈ daꞈ a neˍ ceˇ le, viˇ viˇ kaꞈ le nyi ma suhˍ le na htiˇ kaꞈ le yaˇ ehˉ ve cawˬ laˇ ceˇ le, pass pass k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, mo be kaꞈ kaˇ daꞈ-oˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hui ki liˉ ma hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha chi lehˬ haw ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le. Hkiˉ ti naˇ kaꞈ shehˍ li kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ceˇ hpu baꞈ maˇ cawˬ heˍ ceˇ le nawˬ hpa do kaꞈ le, GM kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve, mo be OK OK k'oˆ leh ขอบคุณที่ให้กำลังใจพี่น้องลาหูมา ลาหูมาค่ะ ceˇ e le yaˇ miˇ kaꞈ le, le ve hti kaꞈ le aˉ poꞈ daꞈ jaˇ shu na e mobile kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve le. Aˬ haˉ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le teˇ hpaˍ law k'o meuꞈ keu suhˍ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Free free meuꞈ keu suhˍ 75 maˍ piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ bon te leh piˇ laˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ tuˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa caˬ lonˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ nyi ma suhˍ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. San Francisco Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve le. Hk'e k'o, let let le oˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le meuꞈ keu suhˍ 100 maˍ piˇ laˇ ve le chi lehˬ le internet hpfuhˇ ga laˇ chehˇ ve yoˬ le. 100 maˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Let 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 meh ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ le ceˇ 250 baꞈ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˆ ve ehˉ meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma เพิ่มได้จริงไหมคะ ceˇ aˬ ma le naˍ le, aˬ ma เพิ่ม g'a ve le le. Baꞈ hk'o co laˇ, baꞈ hk'o co k'o awˬ suhˉ g'a k'awꞈ saˍ maꞈ ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ le awˬ suhˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ heuˆ gaˇ law k'o, Messenger hpawˇ le htaˆ laˬ, page hpawˇ htaˆ laˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ g'aꞈ nyi chehˇ a ve le page hpawˇ kaꞈ le, maˇ heˆ leh kaꞈ ngaˬ ve Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ve kaꞈ te k'ai hpehꞈ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon maˇ chehˇ ceˇ hehˇ awˬ k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ haiˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ ka ga ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ a nyi shaˍ le saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon le. Yawˇ ceˇ haiˉ awˬ k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve สถานการณ์ le, yawˇ kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ceh teˇ mui a leh nawˬ hui a naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve le. Chi teˇ hkui naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Le saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Nawˬ yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ hkawˇ vaˬ. Ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ ve hkawˇ vaˬ nawˬ yaꞈ puiˉ. Oˬ le, yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon le, ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a ve le. Hk'e k'o aˉ poꞈ gaˬ la oˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon. Aˉ poꞈ gaˬ la oˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ gaˬ la oˬ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aˬ hk'e le. Haˉ. Hk'aˬ hk'e le ceˇ haiˉ hpawˇ awˬ haw a laˇ. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ puiˉ ceˇ mehˍ awˬ teˇ hkui laˬ oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ oˬ, awˇ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ laˬ oˬ, teˇ pui lonˉ laˬ mawˬ. Oˬ, ceˇ haiˉ hpawˇ maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon aˉ poꞈ gaˬ la awˬ lawn le nawˬ kaꞈ fuiˉ la gaˇ jaˇ nawˬ maˇ k'awꞈ la heꞈ leh. Yaꞈ puiˉ Facebook hpawˇ kaꞈ 1600 taˆ la law. Haˉ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ceˇ haiˉ chehˇ a ve le. Chi awˬ chaw meuˇ hk'aw chehˇ ve le. Awˬ paˇ hkui chehˇ law k'o ca guˇ la hpehꞈ-aw le, ngaˬ ca guˇ la shawˉ k'aw chi คริสตจักรภาคสอง chehˇ ve hpehꞈ le, chi teˇ hk'aˇ kanˉ ca maˍ laˬ leh. Kanˉ ca maˍ yeˬ ceˇ le. Hk'e k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ ve paiˇ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ law. Daꞈ jaˇ law hk'awꞈ nawˉ ve paiˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yawˇ awˬ hteꞈ laˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, shaꞈ ca hk'a bon kaꞈ hk'aˬ teˇ nyi k'awꞈ la tuˬ le, shu nawˬ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hpaꞈ nyi k'awꞈ la le. Hk'e k'o, aˉ poꞈ teˇ ceh veuꞈ leh tawˆ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, chi beuꞈ nyi haˉ chaw mehˆ hpfuhˇ mawˬ leh tawˇ yaw daꞈ g'a leh le. Meuꞈ keu suhˍ kaꞈ feu laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ yaꞈ puiˉ aˉ shaꞈ ca hk'a bon. 107 feu laˇ paˍ kaꞈ cawˬ. Awˬ viˉ ma Maˍriˆ kaꞈ chi teˇ hkui 75 maˬ k'awꞈ feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, kuˇ htiˆ hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ shaꞈ ca hk'a bon. La paˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh suhˆ cehˬ kaꞈ paˍ e maˇ law kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ kaꞈ la paˇ awˬ kaꞈ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ceˇ mvuhˇ awˬ hanˇ chaꞈ teˇ taw hpawˇ le. A lo, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Saˍ laꞈ ca hk'a bon maˇ chehˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Maˇ laˬ law laˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw a lo, YouTube hpawˇ chi ma kaꞈ maˇ taˆ gaˬ jaw hiˉ ha hpaˆ taˆ la law shaꞈ ca hk'a bon. Le mehˆ naˬ hkuˬ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ paˍ สมบัติ kaꞈ le. Le hk'e k'o, shaꞈ ca hk'a bon kaꞈ naˬ uˉ chi sehˉ te laˇ-oˬ leh hk'e ceh mehˍ hk'e k'o, hpehˇ yoˬ ngaˬ kaꞈ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'e le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Aˉ poꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ aˉ laˇ haˍ le, awˬ leh meuˇ le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ nawˉ htaꞈ mawˬ gaˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le. Le chi g'uˇ suhˉ paˇ awˬ ve le k'awꞈ peꞈ cheˇ ve teˇ yanˇ le, chi le k'awꞈ peꞈ cheˇ ve, chaw paˇ awˬ laꞈ k'aˉ le, laꞈ k'aˉ, laꞈ k'aˉ hk'oˆ kaꞈ hk'e te taˍ ve le, hk'awꞈ nawˉ le, hk'awꞈ nawˉ hk'aw le. Hk'a dehꞈ maˍ laˇ shaˍ le, teˇ hpaˍ k'o dawˇ nyi chehˇ hehˉ le. Size S taˍ leh le, 3XL hk'a gaˬ cawˬ ve le. Chi awˬ g'uˇ suhˉ paˇ awˬ ve naˉ le, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve รายการ aˉ poꞈ yoˬ le. Ngaˬ vuiˬ a ve awˬ size M le, size M le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ cawˬ a heꞈ le, cawˬ a heꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'awꞈ nawˉ awˬ k'o chaw co neˇ tuˬ te a ve le. Shaꞈ ca hk'a bon maˇ k'awꞈ la heꞈ leh neˇ maˇ g'a le. Ngaˬ ceh tiˉ k'o, co hk'awꞈ nawˉ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ le chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le, teˇ nyi ma le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. YouTube hpawˇ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law le hk'e te leh, Facebook fan page hpawˇ law k'o le, 1600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le กดไลค์ กดแชร์ te laˇ taˍ ve kaꞈ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le 103 share law mehˍ le. 103 share le. Hk'e te leh awˬ comment te laˇ ve 1300 law le. Nyi ma suhˍ awˬ ha leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ 1300 law le. Daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ ceˇ le. Eˬ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Eˬ le, meuˇ kuiˬ suhˍ ehˉ free free piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ le chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.